Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boin ókkol? Murubbi ókkol beggún gom asó né? Alhamdulillah, añí yó gom así. Aijja onorár muúntun házir óiyi hoñdú loiyóre. Hoñdú. Hoñdú de asé beci issá maincé háito nosá, faincá en hoiyóre háito nosá. Kintu hoñdú añárar maa boinain de asé, óse bíça tiça lagailé sang báñgi zagói fán dóre. Dam otó hóssa, háito nosá. Kintu añí zedún gorib gondha báiyain ókkol asó, ítarallá hóssa hóssa sis ókkol háile hoto kisímma biyaram gom óibo de, sissínoré añí buzái di. Ze báiyaindóttun foicá asé, ítarallá toó añí así. Biyaramó thík ófon, añáro ekkána laf ófon. Añí de asé, ítarallá toó así. Kintu gorib bái boinain ókkol zetará thiañ foicá hóros goríyoré biyaramoré gom gorí nofarér, boóut bar dhaktoror héçe za thiañgún diyaiyér, kintu biyarammán thík noór. Te iínor guijjá asóliyot hom thiañt mazé biyaram thík goríbolla bóli kessú nizottú meénnot goríyoré gorá foré de hodún sis loiyóre añí onorár muúntun aiyí. Añálla ekká dua goríba. Hoñdú, hoñdú ibáre de asé búthel gáth bóli hoó. Ibár mazé medhikel sains mozin hoñdúttun ki ki fa de sissínoré añí buzái di. Bítamin A fa, bítamin C fa, bítamin E fa, pothociyam fa, fosforas fa, folik esid fa, ar de asé hoñdút mazé beci issá faní, 92%, ene 92% de asé faní hoñdút mazé. Boóut boinain de asé hoñdú kuçí baiccór mazé keñsa há de yó asé. Toi ar kiyé háito nosá. Toi hoñdú hoó de ibáre añára rañdíyoré hái. Rañdíyoré háile zetó mazé híze gorom faile montoré bítamin C zibá asé íba zagói. Bítamin C hoó de íba gorom faile zagói. Hétolla kessú saainsdan ókkolé híze háttun aró beétor jus banaiyóre hoón. Jus banai háile bítamin C borfúr táke. Tóile jus banai háite horá mikká hoñdú ówa foribó, gura gura gorí kuçiyóre, hálka gorí nun di, háza fon eri. Tóile beléndar mecínor mazé diyoré de asé, jus banaiyóre hoón, háli feçot háile bicí beétor. Tóile añárár hotát mazé asán zubanot buzái diyum ki ki biyaramolla faida de. Ek nombor kensar biyaram. Kensar biyaram óiye dóile homa ar nóoiye dóile óito nóde. Dui nomboror mazé hoillar biyaram, libarot mazé boóut dhoilla biyaram asé de no né, hala jondis, dola jondis, óloidda jondis, hoto dhoilla jondis asé de, hoillat mazé sorof zome de. Sorof zomilé tóile biyaram ín óde ya. Tóile hoñdú hoór dóile, hoñdúr jus banai hoór dóile, sorof bointíyo nodibó, óiye dóile luwáttu zoñr zare fon zari felaibó. Accá, tin nomboror mazé gaar samoré cúndor goré. Gaare maiyafuainde mekap goillé zendila cúndor ó, yíaiyó hoñdúr jus banai hoór dói tákile héndila cúndor óibo de yá. Sair nomboror mazé dhaibidisolla bicí gom. Dhaibidisolla gom de kiyólla, héçe kolestról zibá bone, híbaré bointo node. Te kessú saainsdan ókkole hoór, ziín niki louwót mazé sorófor zoriya rok bon ói zagói, lou solasol gorí nofaré, beled fecár hái ói zagói, yían hoódde. Híinor mazé de asé juse ham nogoré en hoór. Zodi ki rok bon óiye de endilla ham nogoillé yó, kintu soróf bointo node dóile rok keéngorí bon óibo? Hétolla dhaibitisor mazé faida de. Fañs nomboror mazé gestik. Hodún báiyain, hodún bóinain ókkol gestik loi duk far, onorá zanor. Gelde hailla uggúa báiye hoódde, 2 mac fán bóle lagatar dabai háiye, gestikor dabai. Te 2 macór dóri zudi lagatar gestríkor dabai hába hádde óile, tóile ítar gar paáth ókkol keén óibo fán lage? Ek to gestrík gom no, ar ek to ar edda hottú gar dhoóñr dhoóñr paáth ókkol hóraf gorí félaibó. E bái, ín nozáne. Añáre dabai futhú mari diyé, isomiprazol. 2 mac bóle háite, tarfore 3 mac háite hoiyé, ela keén dhaktor hoóide nofarí hondilla. Yían to buzí nofarí. Añáre dabai futhú mari diyé. Dabai bóle hát asé 2 mac foijjonto. Allah hefazot gorouk. Ei gestríkore homai félaibó. 6 nombor mazé thuitta biyaram óito node. Hodú háile hána hózom ó, feçor mazé de ziín hosara gú ókkol asé, iínoré doró óito node. Doró óito node dóile honódin thuitta biyaram óibo né? Thuitta biyaram ót ubaré zibát néki gú doró, faní hom háile gú doró táke. Agite kuñtái kuñtái aga foré, te aga foite kuñtái agile, ítar fundor molgór neeli zargói, gúttun fúañti de asé lou neeler hoto kisímma perecani, iín óito nodibó. 7 nomboror mazé belad fecár óito node diya. Belad fecár óito node diya, sorof no bonile belad fecár bonibó né? Etolla. 8 nomboror mazé breinoré thík raké, matár demakoré thík raké. Kiyólla? Añárar gaat mazé hodún rok ókkol asé. Héndilla añárar demakor mazé yó rok ókkol asé. Gura gura siyon siyon, iínoré niurin buli hoó. Iínoré thík rakíbolla uggúa héçe likuid bone, yaní tetto tetto faní. Iín bone, híbaré kolin buli hoó. E kolin íba bonibólla niurin, mani demak ekkán loi ekkán zurat mazé ham goríbolla, demakoré thánda goríbolla ham goré kiyé? Hodúr juse. 9 nomboror mazé hátolla faida. Hátoré niyom mozin ham goríbolla modot goré. Tóile hodú hodin oinno torharittún aró hóssa torhari. Hóssa torhari iínor zudi ki añára dabair cókolot mazé háidde óile eto kisímma biyaram iínottún añára hefazot tákim. Onorá soóne biyaramottú hefazot táibolla. Soódde óile añár loi juçi táiba. Bídiyoré cíyar goríba. Oinno uggúa bái boinainde fafón, biyaram loi duk nofafón. Añár moksód, ze báiyainde thiañ foicá loi biyaramoré thík goríbolla dabai gorí nofarér, hítara górot boói táki nize kessú meénnot gorí biyaramottún basibólla edde óiye dé óile hom thiañt mazé biyaram thík goríbolla añár kucíc.